Apa yang Allah akan tentukan di masa hadapan adalah kamu tak boleh mengubahnya. At-tadbir, perancangan adalah seseorang yang merancang dalam hidupnya untuk masa hadapan. Baik itu masa hadapan kesehatannya, ekonominya, umurnya, tentang nasibnya dan yang merisaukan. Setiap orang pasti ada satu kerisauan apa yang berlaku pada masa hadapan. Sehingga banyak yang di dalam perancangannya atau di dalam hidup ini yang sudah merancang masa tua apa-apa itu dibuat, ya kan? Kalau sakit macam mana, kalau sudah pensiun macam mana, masa depan anak-anak macam mana, masa depan cucu macam mana. So, memikir, merancang apa yang akan berlaku di masa hadapan. Katanya, yakni rehatkanlah kamu daripada berfikir seperti itu, yakni untuk tidak tertumpu kepada perancangan di masa akan datang. Apa sebabnya? Kerana yang lain daripada kamu lebih berhak untuk menentukan yang kamu tak boleh tentukan untuk diri kamu sendiri. Maksudnya adalah apa yang Allah akan tentukan di masa hadapan adalah kamu tak boleh mengubahnya. Apa yang Allah tentukan di masa hadapan ke atas apa yang kamu rancangkan, yang Allah tentukan tak akan bertukar kepada perancangan kamu. Hal ini merujuk kepada orang yang meletakkan ketergantungan nasibnya di masa hadapan kepada perancangan. Adakah tak perlu kita merancang untuk masa hadapan, masa depan diri kita, anak-anak kita, kemudian masa depan kita punya bisnes, masa depan kita punya madrasah, masa depan kita punya yayasan, masa depan kita punya prestasi yang ingin dicapai. Tak perlu ke? Khalas, tutup buku, kita buat apa saja. Ashwa'i hakadha, tak perlu ada perancangan. Adakah begitu? Yang dimaksudkan pada kata-kata ini adalah orang yang merancang namun meletakkan ketergantungan kejayaan pada perancangan. Meletakkan ketergantungan kepada perancangan ini yang menyalahi daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah, karena yang menentukan apa yang akan berlaku di masa akan datang bukan perancangannya, tapi perancangannya Allah. Jadi bila seseorang merancang untuk dirinya di masa hadapan dan meletakkan apa yang akan berlaku di masa hadapan itu seperti yang kita rancang, ini yang menyalahi kepada ketentuan yang dia menentukan sesuatu yang bukan miliknya. Siapa yang punya yang memiliki masa hadapan? Bukan dirinya. Berapa ramai orang merancang untuk sampai kepada satu prestasi tertentu di perjalanan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Berapa banyak orang merancang suatu perancangan tahun 20 sekian, contohnya. Adakah tercapai kepada yang dirancang? Bukan dia yang menentukan apa yang berlaku di masa hadapan, esok pun bukan dia yang menentukan. Dan dengan demikian kesimpulannya, merancanglah perancangan sebaik mungkin, tapi janganlah bergantung kepada perancangan, supaya kita tidak diserahkan oleh Allah kepada perancangan kita berbandingkan kepada perancangannya Allah, yang kalau diserahkan kepada perancangan kita dan berlaku di luar apa yang kita rancang, di situ kita akan sedih, di situ kita akan putus asa, di situ kita akan kecewa. Tapi kalau kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, apapun keputusannya Allah, kita lapang dada untuk menerimanya. Law tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqut tayr yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Kalau kamu betul bertawakal, meletakkan ketergantungan kamu kepada Allah, maka Allah akan beri rezeki kepada kamu umpama Allah beri rezeki kepada seekor burung, keluar daripada sangkarnya dalam keadaan lapar, balik ke sangkarnya dalam keadaan kenyang. Keluar dia mencari, tapi dia tunggu rezeki Allah kasih jumpa di mana, jumpa rezeki di pokok, di bawah, di mana diambil, dia balik kenyang juga. Meletakkan ketergantungannya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.